Росдал жамагӀаталъул буго нужее цо гьадинаб вопрос. Нижее бокьилаан гьаб вопросалъе битӀун жаваб кьезе. Гьанже щай школазда цӀалулел ругел лъималазе вечерал гьаризе бегьуларел? Гьари буго нужеде ва хьул буго битӀун жаваб кьелилан. Бегьуларо гьечӀогури доб, бегьулеб хӀалалъ гьабуларо гурони. Бегьулеб хӀалалъ гьабе, бегьула. Руччабазе дила зияраталъ ине бегьуларил абула. Бегьула, бегьулеб хӀалалъ анани. Руччабай сапаралъ ине бегьуларил абула. Бегьула, бегьулеб хӀалалъ анани по правилу. Цинги вечерал гьаризе бегьуларил абула. Бертаби гьаризе бегьуларил абула. ЦохӀо течӀо бегьула, бегьулеб хӀалалъ гьабе. ШаргӀалда рекъон гьабе. Школалда вечерал гьаре, ясал-ясалгун отдельно чӀун, гьекъелги гьечӀо, мехтелги гьечӀо, пасалъиги гьечӀого бегьула. МагӀарде унги гьабизе бегьула, гӀортӀи унги гьабизе бегьула. Сапаралъ унги гьабизе бегьула. ШаргӀалда рекъон гьабе гьабулеб жо. Васаз васалгун гьабе, бихьиназ гӀадин. Васалги жоразарун, ясалги жоразарун, чер-бихьинчиги, чер-руччабиги бадекӀалдеги балагьун, цоцаздаги расандун гьединищ гьабулеб вечер? Гьеб жо вечерищ гьеб жо? Вечер гуреб, жужахӀалъул цӀа буго гьеб. Вечер гӀадин гьабеха, бегьула. Майги май гӀадин гьабе, бегьула. Зияратги зиярат гӀадин гьабе, бегьула. Сапарги сапар гӀадин гьабе, бегьула. Бихьизабе. Дибир-будунасдаги гьикъун кин гьабилевали гьабе, бихьиналги цӀуялги отдельно рукӀа. КӀиябго жинс буго отдельный. ГӀадамалги жиналги цадахъ рукӀуни? РукӀунаро. КӀиябго батӀияб жинс буго. Бихьиналги цӀуялги цадахъ рукӀуни бегьули? Бегьуларо. Бегьула, магьарлъун хадуб тӀокӀаб бегьуларо.